Ирҳәоит, аԥырҩы изанааҭ ари лахьынҵоуп ҳәа. Иҟалап ус акәзаргьы, избанзар, уи зыԥсҭазаара адызҳәалоу егьырҭ азанааҭқәа знапы рылаку раасҭа акырӡа еиҵоуп. Ари ҭакԥхықәра дууп, арратә ԥырҩы иҭакԥхықәра еиҳагьы еиҳауп. Уи иԥсҭазаара зегьы ижәлари иԥсадгьыли рымаҵ аура иазкуп. Абас еиԥш иҟаз, зфырхаҵареи згәымшәареи еихырҳәаало аԥырҩцәа дреиуоуп Аԥсны афырхаҵа Нодар Герзмаа. Иара 63-тәи мшира аҟынӡа хымз шигаз иԥсҭазаара далҵит. Аишьцәа, аԥырҩцәа Нодари Нури Герзмаа рыӡбахә ҳтәылаҿ мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы ираҳахьеит. Нодар уамак иҭахымызт иашьеиҵбы Нуригьы аԥырҩы изанааҭ алихырц ахьеиҵбыз, аха диԥырхагамхеит, иара ус иҟазшьан, дарбанзаалакгьы дхәыҷума, ддуума, иалихыз, ииҭахыз пату изақәын. Ҳара 10 шықәса ҳабжьоуп иаргьы саргьы, 10 шықәса дсеиҳабын. Дышхәыҷызнатә иара ус аҟазарақәа илан, ақәԥара дныҟәон, аспорт ибҩа дласны ус, абҩаҟазара илаҵаны дыҟан, ус анцәа дишеит. Сыздыруам, иалихит иара ихала ус аԥырра. Ус ҳҭаацәа, ҳабду дырҵаҩын, ҳаб аҟазара илан уигьы, нас асценаҿы дкәашаҩын, госансамбль аҿы дкәашон усҟан аамҭала. Илаҵ сыздыруам, ус иара ихала иалихит. Изхысҳәаауа, сара ашкол салго саналага, нас ухы боур, иара усҟан ушьҭа дԥырон, аҭаацәара далалахьан, Араҟәа Ҳаиртә баӷәазаҿы аԥырра далагахьан. Ииашоуп, иара сиҿыԥшызар акәхап, ус саргьы уахь иаҳа сыхшыҩ азцо иалагеит. Аиашазы, иара иҭахӡагәышьамызт, аӡәы ҳазхоит, уара ҽа занааҭк алх егьи ҳәа ус сеиҳәеит, аха сара еиҳа убри саргьы иалсхшәагьы исхысҳәаауа, нас иара исҭахӡашәагьы аниба, иаргьы сҭеиҵеит сганы. Аԥсуа патриот иаша. Абас Нодар Герзмаа даанхеит иҩызцәа ргәалашәараҿы. Ианааизо иӡбахә цәыррамгар ауӡом. Ирыԥхаз рҩыза иҟамзаара даара ирныруеит. Ирҳәоит Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ зықәнаганы изыхҵоу Нодар Герзмаа дышрыԥхьагылоу. Иара дықәԥаҩын, дыззықәԥозгьы аԥсуареи Аԥсни ракәын. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны, далагылан амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Раԥхьа уи 89-тәи ашықәсқәа рзы анаҩс аибашьраан. Иарбанзаалакгьы ҳаирплани авертолиоти аԥырҩы гәымшәа зыԥсҟы имкыц ыҟаӡамызт. 89 шықәсазы иҟалаз ахҭысқәа рнаҩсаны аԥсуаа иаҟаз зынӡа ҳаидгылеит. Убрижьҭеи ҳаицын, ҳаицныҟәон, ҳаибабон, ҳаиҩызцәан, ҳаигәылацәан. Ахаангьы сгәы иаанагомызт сара абас Нодар сихцәажәоит ҳәа. Аха аԥсҭазаара убас иҟалеит, даҳԥхеит. Хашҭра зқәым иоуп. Аибашьра зегьы актәи амш инаркны ҳаицын. Убас иҟалеит сара, нас, ахҩыкгьы, сара, сҩызцәа Ԥкьын Лиониа, Нодар Герзмаа, аҽны ҳаицын, уск ахьҵыхәала ашьжьымҭан аибашьра иалагеит анырҳәа, абас ақалақь аан ҳцеит, уантәи Гәдоуҭа ҳцеит, уа ҳанхеит. Иара, нас, усҟан акгьы иаҿыз ҳәа имаҷымзи, абџьар ыҟамызт, егьи ыҟамызт, иара иԥшааит автомат. Автомат иԥшаан, Гәымсҭа дцеит. Нас ԥыҭрак ашьҭахь уа дыҟан, ԥыҭрак ашьҭахь нас аԥырҩцәа зегьы еидыркылан, абас ианаҟала, ҳара Ешба Виачеслав Ахмеҭ иԥа ибзоурала, иаԥхьагыларала еиҿаҳкааит аԥырҭа ҭыԥқәа. Аԥхьа Иакалашта ҳәа иашьҭоуп Лыхны, убрантәи иалагеит аԥхьатәи аԥыррақәа. Аԥхьатәи ицаз, ицаны иааз Грознынтәи раԥхьа дгылан, Тутка ҳәа иаҳҳәоит, Тутка сҳәар аума, абри нахысгьы Тутка Герзмаа иакәын. Иара убысала дыҟан, иуаажәлар рзыҳәаны, иԥсадгьыл азыҳәаны игәы былуан. Уи убаратәы иҟан. Аибашьра аҟны ихы бзианы иааирԥшит, иара аибашьра ҟалаанӡагьы ара аҭагылазаашьақәа цәгьан, абра ҳахьынгылоу иахьа. Абра са исгәалашәоит ибзиан, аидгылара салан. Аԥсуаа абра ҳаирбаӷәаза аҟны иааганы иҳаргылт, армаҭәа ршәын. Ара Лиоша Коӷониагь дыршьит, егьит, ара аҭагылазаашьа уи уажәраанӡагьы исҳәеит. Аԥсуа абра дгыланы, аибашьра аны, абри арымч аформа ишәҵаны, ус аԥсшәа иаҳәара усгьы имариаӡамызт. Иара дааины абра аусура данааилак, аҳаирплан ахь даннеиуаз, дымшәаӡакәа аԥсшәа раҳәан дцон. Иара убысҟангьы убаратәы иҟан иара, ус дзакәыз иара, дзакә хаҵаз. Уаҩԥсы адунеи аниԥсахлак, еиҳарак Нодар иеиԥш аџьабаа збаны, афырхаҵа, Аԥсныҵәҟьа афырхаҵа иеиԥш иҟоу изы, нас шьоукы ус рҳәоит, абри адунеи аниԥсахлак еиҳа дырҽхәоит, ҳара рҽхәара ыҟаӡам. Сара исҳәар исҭаху абриоуп, абри иара иԥсадгьыл азыҳәан игәыблра иҟаз, агәымшәаратәы са исҳәаӡом, игәыблра иҟаз, ихы дамеигӡакәа, абас дыҟан, аԥышәа ду иман, аԥышәа имамзар абриаҟара аԥыррақәа ҳазҿыз, уахынлагьы, ҽынлагьы, Кавказнатә, раԥхьа убра ҳаналага, ижәдыруазар акәхап, амза 27, 1992 шықәса азы Аԥсны усҟантәи ҳпрезидент, ҳпарламент деиҳабны дыҟан. Убри идҵа Сулҭан Сасналиев рыла са сыршьҭын Кавказ Нхыҵ. Иара убра сцаны сара абри еиҿкааны аԥырра ҳалагаанӡа иабџьар шьҭыхны Кәыдры сҳәа, Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы аибашьра даҿын. Ашьҭахь ианраҳа, Закан Нанба, иахьатәи дыжәдыруеит, Аԥсны аинрал, уи даниба, уара узҿу закәу, иара арахь аизгара иаҿуп аԥырҩцәа мчыла. Уахь ҳцеит, изхысҳәаауа рызегьы, абриаҟара уахынла, ҽынла, Тҟәарчалума, Ҭхьыноума, Нхыҵ Кавказума, егьи асамолиотқәа, егьи авертолиотқәа дрықәтәаны, аԥышәара ду аарԥшны, акы имыхьӡакәа абас далҵны дааит. Аҵыхәтәан, ишыжәдыруа еиԥш, абри ачымазара иахҟьаны дшыӷәӷәаз. Убас сҳәар сҭахуп сара. Аибашьра аан шьоукы алахәымызт, алахәызт ҳәа сара, уи нас иалахәыз, иалахәымзи иацәшәаз, уи дара ирусуп. Аха Нодар Герзмаа убас иҟаз хаҵан, адунеи иԥсахаанӡа иара изы аибашьра нҵәаны иҟаӡамызт, аибашьра даҿын. Шьоукы шықәсыки ҩымзи ҳаибашьит, уаҳа иалаҳхуеи ҳәа. Иара Урыстәылаҟа дымцеит, уахь аԥара асырҳап ҳәа, Боингқәа рҿы сԥыруеит ҳәа. Егьи ҽаџьара иаҳа ҭыԥк иахԥхо џьабаа мбаӡакәа егьи ҳәа ус ҟаимҵаӡеит. Са исҳәоит еиҭагьы, аибашьра дшаҿагылаз даҿагылан. Иаҳҳәап, аибашьра аамышьҭахь ашьхақәа, Галлеи, уахынлеи, ҽынлеи, егьи спецзаданиақәа ҳәа изҿыз, Аԥсны ашәҟәқәа ҟабалак ирынӡым. Урҭ рызегьы аусура ҳаҿын, убригьы дахагылан дыҟан. Нас зегь ԥырҩцәоума, изыртәугь зыргылоу ҳәа абас цхырааҩцәас аеродром аҟны саҟан, уахгьы-ҽынгьы. Исҳәарц исҭаху уброуп, иара абри иҟазшьеиԥш акәын итәарагьы ишьҭыԥраарагьы шаҟаз. Убра хҭыск сҳәар сҭахуп, абри нас данцоз, абарҭ иахьцоз жәдыруеит, Тҟәарчал ицозма, Ҭхьына ицозма, ианцоз, иқьаадқәа, ихьӡ зҳәоз имаз зегьы абас исиркуан, акгьы ахымҳәааӡакәан. Саргьы еилыскаауан изакәыз, избанзар, ара иаанаго убри акәын, сызхнымҳәыр, арҭ џьара изыхәҭоу ируҭоуп ҳәа, абас иныжьны, зныκгьы ҳаламцәажәаӡацызт убри. Нас абри убыс бзиа ибон сара излеилыскааз ала, абри ианцоз, иара арҭ Ан-2 ҳәа иҟақәоу акукурузник ҳәа зышьҭоу, снапы агылан, инапы иҟьон аԥынџьыр, абас длахан, инапы ҟаҵаны, инапы сырбаны дԥыруан. Зныкгьы ҳаламцәажәаӡацызт, абри заҟа ҳҵои ҳәагьы, абри кинок аан иҟоуп, ишәгәалашәоит сыздырам, убыс ҟаиҵон, инацәкьыс ду наирбаны, абас ашә наркны дцон. Дантәозгьы абри ихарактер еиԥш акәын ишаҟаз итәарагьы. Иаразнак иудыруан, уа нас уи иара мапҟәабарақәа амоуп, иантәо иҳарцәар акәын, алашара аҟамызт, егьимызт, аха иара дантәоз удыруан. Амҩабжара днеины иазхон иара изыҳәан. Изхысҳәааз, ишыжәдыруа еиԥш, усҟан ицәгьан, акгьы рымаӡамкәан иҟаз аҭагылазаашьа рзымдырӡакәан, аибашьра аҳәаа ахыԥаан знык уахь ицон, арахь ихынҳәыр акәын. Аха абри зныкгьы џьара илахь еиқәны, ма сызцом, ма исҭахым ҳәа ахаангьы имҳәаӡацызт. Ус иҟалон, абри ибӷа ихьуан цәгьала. убыс ҳнеиҵагылан, асамолиот аанӡа днаган дыртәаны дԥыруан. Пилот от Бога. И смелый, умный, грамотный. Каждый полёт, когда мы возвращались, встречали нас как родных, самых близких. И провожали тоже так. А может быть, нас это и спасало. Так что и Родина тоже не забыла. Обычно Родина, она такая штучка, своих настоящих сыновей она не любит. Вот. Изменников, коллаборационистов она более уважает. Раненых, без ног, без рук, она не любит. Вот. Ну, а Нодара Родина защитила. Во-первых, во-вторых, наградила. Полковник, Герой Абхазии. Вот. То, что заслужил, можно сказать, что Родина не забыла. Хотя бы в этом утешение можно сказать. Аибашьра ҳаиднакылт, нас убри аганахьала иҟаз, убра ҳахьыҟаз, нас уи шәа ижәдыруеит, аҭоурых рызегьы салацәажәон, исҳәом, аха агәымшәара злаз, аԥсҭазаара бзиа избоз, зусгьы бзиа збоз, убас дыҟан аҩԥсы. Уи дтәаныгьы, нас избасҳәара, ус имаӡамшәа иҟамланы, иҟамлеит убас сара, нас еицыз ҳакәын, чак ҿаҵак еиҩшаны изфоз ҳакәын. Рацәак ашықәс нымҵаӡакәа иахьа даҳцәцеит, убри ҳа ҳгәы иалоуп, аха иашьҭахьҟа ибзиоуп, аҷкәынцәа реидгылоу нас, рызегьы уажәы аҿар иааизгьы дырдыруеит, аҿар иааизгьы аԥыршьагьы дирҵон, абри аҟәыдыршьыг ақәтәарагьы, уи нас аҟәыдыршьыг дақәтәаӡамызт аибашьра ҟалаанӡа, аха аибашьра акык-ҩбак абас атехника аныҟала, убраагьы далоуп, абра иашьа сикәыхшоуп, иахьагьы абра дҳадгылоуп, ашықәс рацәа ниҵааит, ицәа ҳцәыҟоуп, иара дыҟоуп, пату еиқәаҳҵоит, иара изын нас, в памяти у нас, нас убас дҟалоит, аԥсы даҳхашҭрым ҳа ҳаԥсы ахьынӡаҭоу. Абри иҿырԥшыгас иахьабалак иара абри аибашьроума, аибашьра ҟалаанӡоума, ақырҭцәагьы ари нас ҳаиҳәацәаны ҳанаазоума, урҭ иҭоурых аҳәара уалагар акыр иӷәӷәаны иҳәатәуп. Ҿырԥшыгас иҟоу иԥсы, аҭоурыхгьы дануҵароуп. Убас ҿырԥшыган дыӷәӷәаны даан иганахьала. Аҿар рацәахеит, аиеи, амҩа иқәиҵеит акыр, ана, вертолетное училищеума, истребительума ихааз инамуагьы имашьына дақәтәаны ихала дцаны дрыцхрааны даауан. Уи иахьа нас аҳәара мариоуп, аха ацара ара Урыстәыла ацара мариаӡамызт. Уи шәынтә дцеит, икхыр иуӡеит, иҵара рҵара иҭахын, ирацәеит, убас иааԥсара ӷәӷәаны иадуп иганахь уи. Урыстәыла иҭалаз аҷкәынцәа рызегьы, зегьы, зегьы абра иаҟоу зегьы иалган иааихьоу зегьы иара инапы иҵшьны абас мацара иҟаиҵеит. Иӷәӷәаӡаны иааӡеит ахәыҷ бзиақәа, иахьааизгьы абра нас иԥыруагь дара роуп, аԥсуаа роуп. Абарӡа абаа шәеиха, ушьҭа ҳа ҳтәоит, ҳааԥсоуп, ушьҭа шәара аҿар шәеиха иҳәан. Амҩа риҭон. Амҩагь риҭеит, иагьааит, ахәыҷ бзиақәа Аԥсынтәыла аԥсуаа рыҷкәынцәа иаҳзааиз зегьы, аҷҷаҳәа абыржәы абрагь иҳамоуп, зегь тәоуп, ауаҭахқәа рҿы рҵара инымԥыруа итәаны иаԥхьоит, аҵара иаҿуп. Аб иеиԥш акәын ҳашихәаԥшуаз, џьара шьыԥкак ҳамазаргьы ахьшәҭҳәа дааин, дшеилагылан дааин дааҳадгылан дҳацәажәон агәаҟ. Ус акәӡам, абас иҟашәҵа иҳәон. Иахьа абас иԥсҭазаара кьаҿхеит Нодар Гәаҟ. Уи аҩыза ауаҩы аеропорт акәӡам, аҳәынҭқаррагь даԥхеит. Иџьабаа аибашьраан амбатә ихигеит. Амбатәы уи ихигаҵәҟьазы зегьы ҳхаагеит. Саргьы уа салахәын, аха иара ихигаз даҽакала ихигеит. Аибашьра ашьҭахь, неужели ҳанхома ҳәа акәын дышцәажәоз абас иаабаз агьизы агәаҟрақәа, аха иара ихьӡеит, абри ишаҟаз жәбоит. Иара иҟазшьа убас иҟан, иааҭырҟьара цәгьан ҳәа, игәы зегь раасҭа иҟәымшәышәын, убас дыҟан иара. Избанзар, иӷәӷәаны изыхәҭоугьы даниацәҳалак, нас иара игәы нигон. Абри иасҳәаз иара изеилымкаазар, иашамкәа игәы нсырхазар ҳәа абас дхәыцуан. Нас абра аҿар рацәаны, нас аибашьра аамышьҭахь аԥырра иалагаз, абри зегьы иара инапы игәы иҵихыз роуп. Сызран ааигәаӡам, ижәдыруеит, убра аҵара иҭақәаз, џьара акы дақәшәама, џьара акы ҟалама, имашьына длақәтәан дцон, ихала дцон, ихала ибон, реиҳабцәа ибон, рпату рықәиҵон. Абри зегьы иара ихазыҳәан дашьҭаӡамызт. Абри ҳаамышьҭахь ҳаӡбахә зҳәо, ҳаамышьҭахь Аԥсны иазеиӷьу ҟалозар ҳәа убас дыҟан. Игәы ԥшқан. Аиаша шәасҳәап, абас ауаҩы дахьибо дыззымдыруа, абри иҭырҟьара цәгьаны иназлышәт. Уи зегьы абри адәахьы иаҳбоз акәын, аха иҩныҵҟа зынӡа даҽакын, абри ахәыҷы ԥшқа ҳәа ҳрымҳәо, убас дыҟан, игәы убасҟак иҟәымшәышәын. Егьысгьы нас аџьабаа аибашьра аамышьҭахь абри зегьы ашьапықәыргылара, ахәырга аҵыхәанӡа абра аԥхьа игыланы зегь назыгӡоз раԥхьа игылаз иакәын Нодар рыцҳа. Абри Дәрыԥшь иалҵыз аҷкәынцәа абра ирацәаны аԥырцәа ыҟан, аԥсуаа аԥырцәа. Аамышьҭахь, Нодар иаамышьҭахь еиҵбы аԥырра даҿуп иахьа аполковник, Аԥсны аибашьраан аџьабаа ду збаз, иахьагьы аҿар, иахьа именно абри авертолиот аганахьала иара иоуп ирхагылоу, ирдзырбо, ирдзырҵо. Абри ичымазара акарот данымиалаӡеит, ацәарҭа данымиалаӡеит, уи сара исмаҳацт абри ачымазара змоу аҵыхәтәаны нас ацәарҭа зынӡа дмылаӡеит. Иԥсра аҽны ҩымш шагызгьы ишьапы дықәгылан. Са ишәасҳәоит, уи сара ихәыцрақәӡам изысҳәо, абра аҷкәынцәагьы, нас аԥыршьа здыруа ҳәа иҟоуп убри аԥыррақәа, ҿыцк иурбо, или иара дшыԥыруа агәаҭара азыҳәан, уааи усывагылароуп ҳәа, саргьы нас абри игәырӷәӷәозар ҳәа ианиасҳәак, дааины дрыцԥыруан. Амни ичымазара зегь шыҟаз, убри аҵыхәтәанынӡа убригьы ҳбон. Уи ҟазҵо уигьы агәаӷьуп, агәаӷь, агәаӷь иман уи, абри ашәара закәу издырӡомызт. Дысзымхо ачымазара ишимазгьы идыруан. Аха абри заҟантә нас ишимаз иалҵшәагьы идыруан. Ахаангьы абри илахь еиқәны, сара убыс сеиҳәеит, абри сҳәар сҭахуп, аԥхьа абас нас ианиарҳәа абри аҩыза ачымазара убыс иҳәеит, убриаҟара угәаҟынӡа инеиуеит, иҳәеит, уара, иҳәеит, Џьумбер, иҳәеит, аи, Пахан иҳәа, сеиҳәон, Пахан, иҳәеит, сара аибашьрагьы еилганы сеиқәханы убри ашьҭахь иашьа 25 шықәса нысҵоит ҳәа саҟазма ҳәа, абри сеиҳәан, абжьраанӡагьы ансгәалашәалак, схәы-сжьы еилагылон. Убриаҟара хаҵаҵас, иԥсы ҭанаҵы дхаҵан, убыс даанхеит ҳа ҳҟны, ҳгәаҟны, ҳаблаҟны даанхеит, хаҵа, аԥсуа хаҵа цқьа. Таких только единственные экземпляры. Таких больше, а может быть, когда-нибудь через 100 лет, как первый наш президент, кто-то, хороший лётчик, дай бог, чтобы родился. Внук у него сейчас лётчиком будет. Ещё внуки есть, мальчики, красавцы. Может быть, они тоже будут лётчиками, дай бог, чтоб продолжение было. Вот. Брат летает, внук летает, а может, и правнук будет летать. Так что это же радостно. Иара аибашьра ихы игеит, џьаргьы ихы химгаӡеит, ҵаҟа апозициаҿгьы дыҟан, командирсгьы дрыман, уаагьы дхәымызт, акгьы ицрамызт, иныԥырозгьы акгьы ԥырхагамхт. Ус аибашьра ихы игеит, иара дыччангьы иҳәалон, уахьгьы аӡәгьы исеиҭахом, абзиақәа ракәзаап уахьгьы ирҭахугьы ҳәа ус алаф ахы иҳәалон. Аибашьра ус ҳалҵгәышьеит. Акгьы имыхькәагьы изхысҳәаауа, ҭаҳцәала иашьҭахь ус ҳгәы ԥызҽуа акгьы ыҟам. Ихәыҷқәа, рыхәыҷқәа, имоҭа шырҳәо еиԥш, имоҭа уажәы еиҳабы Сызран дҭоуп, ҩышықәса изаанхеит. Абыржәы ҩымш раԥхьаҟа аԥырра иалагеит, уажәы аԥыррақәа ирылагаанӡа аԥхьа иԥыроуп апарашиутла. Иаҳзааишьҭит, егьит иҟоу, игәы иаахәаны. Егьи иара, дара иҩызцәан, аҩызак еиԥш диман ари, Митрофан ихьӡуп, ҳмоҭа. Иԥҳа лыҷкәын. Дара даара пату еиқәырҵалон. Еснагь ари изааишьҭуан акадрақәа даныԥыруама, ма аекзамен неиҭоума, дадук иҟасҵаз зегьы игәы иахәаратәы. Уажәы дадук дыҟам, аха иҳәеит, иандуи ҳареи, игәы уахь акрыҟазар иабоит, игәы иаахәоуп, абас апарашиутла раԥхьа сыԥеит, ишԥабзиоу, ишԥасгәаԥхеи, жәаха абас иаҳзааишьҭит. Аԥсны афырхаҵа Нодар Герзмаа иеиԥш, афырхаҵареи агәымшәареи ирҿырԥшыгоу, аха зегьы ирхадароу убри аан аԥсуареи аламыси, агәыцқьареи, аԥсадгьыл ахь абзиабареи, аиаша азықәԥареи зыԥсҭазаара зегьы азызкыз аԥсадгьыл аҵеицәа маҷҩуп. Иахьынӡаилшоз, ламысла зыжәлар рымаҵ аура иашьҭаз, даныҟамгьы ас еиԥш гәыблыла изыхцәажәо, идунеи иԥсахзаргьы, игәалашәара аԥсра ақәӡам. Аԥырҩы Нодар Герзмаа ихьӡ кашәара аиуран иҟаӡам зхақәиҭреи зхьыԥшымреи, иара иԥсҭазаара зегьы дазықәԥоз Аԥсны аҭоурых аҿы.